lokpe tsoda. Tsikjur re karcha sumnang lo. Kyo ki pyi ti eshe. Ti she pyi dakbor ti kamadu. Ngayang pyi to dakcha dikbar ti mitup. Pyoke jongke mangpo shilaang kange te ye si. Te yunse kangi nam. Pyoke shebatang tiwe par kebar chenpo yu. Teni yunse zo shire. Ngamor pyo nang pyi tilop darbe chenpo chume. Denbare mi kyuma la 이게 tilopgi kokab me. Tengsan zenjue jizo na pyoju changmar lobjonggi kokab yu. Te re de lobju tsu lobsen mangpo jong gyogi yu. Lobje nang pyogi lobtun yang mangpo me. yin re milse nang pyoyi pyoju chenpo me. Jangyo tang dolamla sokpe miso mangwe miglam tu pyoyi gyun. Ge shen shida len tu pyoyi yuesa pel chawar pyoyi ki sukni chung. pyoyi to jiwar chongken chola lobken yakbo gyun. pyoyi kepa mangbo shiki shen la yakbor lob mishe. pyoge tang pyoyi chongwar nyenche chagya ito jemangdu nyegyudu. Ngalani chagya ito pyoyi ki tsikzyo la tatuba te penpodu. pyoyi ki suk chi jangdoba te ipe chagya ito len debudu. Ke la chungse pena ngayi samdoyon rubo.